Na mutengeri wa hau gatene Irene Limika ni athiete na mbere na guthomithia nduriri citiganite muthako wa gwikia migwi thiini wa kaunti cia Turukana, Elgeyo Marakwet, Pokot oro hamwe na Turukana ni cihimbiirie muthako uyu. Limika agithie na mbere na gutariria kiuga muoroto wake ni gutigirira ni akorwo akirehe mathomo maingi kuri andu aria othe makoragwo makirithia kuma icigo icio. Tumeona kwamba michezo imeweza kuinua vijana na imeweza kuinua maisha ya watu wengi sana. Kwa hivyo zile opportunities ambazo tunapata tuzitumie vizuri ili tuhakishe kwamba tunapata ajira. Kuna wachezaji wengi ambayo wangejisaidia na hiyo talanta, lakini kwa sababu hawana uwezo wanapotelea huku mashinani. Sasa kuwainua ni 28 na kwa jumla tutakuwa na vijana 460 ambayo tutasupport wakutane na waje wacheze pamoja, wawe marafiki na wakutane, wabadilishe maoni hata yao, wawasaidiane na wajuane. Na tugithii na mbere ni ati timu ya chess ya JCB